Mae cwmni cyfreithwyr Watkins and Gunn yn credu bod yna gyfoeth o dalent yng Nghymru, a dydyn nhw ddim eisiau colli'r cyfle i fanteisio ar y talent sydd ar gael. I Watkins and Gunn mae datblygiad a hyfforddiant yn allweddol wrth gynnal a denu staff. Mae staff sy'n ymuno ag unrhyw gwmni am sicrhau ei bod yn gallu bod y gorau y gallen nhw yn ei rôl, ac mae Watkins and Gunn yn credu na bydd y gweithwyr yn gallu cyflawni hynny heb gefnogaeth a hyfforddiant. Mae'r cwmni'n gwybod ei bod hi'n bwysig bod gweithwyr yn gallu gweld llwybr gyrfaol clir, ac mae ei arweinwyr yn gwybod bod cyflogwyr yn gorfod mynd gam ymhellach i sicrhau bod gweithwyr yn gwybod faint mae nhw a'i gwaith yn cael ei gwerthfawrogi. Mae Watkins and Gunn wedi elwa ar gymorth Busnes Cymru i liwio ymdrechion y cwmni i drawsnewid y busnes mwyn cystadlu yn y byd digidol newydd. O ganlyniad, mae technoleg, hyfforddiant a ffyrdd newydd o weithio wedi dod yn allweddol wrth ddenu mwy o gleientiaid i'r busnes ac wrth helpu Watkins and Gunn i lwyddo a adlewyrchu yn sgil y pandemig.